Epād Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ñan Korint, 1 Korint. Ijo jeañ naaj jino ie. 14 jebta im 16 eoon. Aolepen eoon kein kōjeañ naaj riiti, ak inaaj walk you through. Bwe kwōn meḷeḷe kōn ta in jeañ ej kōnono kake. Title eo aō ilo jota in ej ba Kwaḷọk Ilo Jar. Ilo eklejia in, ewōr wāween tōl ie. Im video in ilo jota in ej ñan aolep extension ko an KC Marshallese. Bwe jej lack ilo wāween ko me jej katak kaki im kōṇaan jeḷā. Ñe juon captain enaaj kwaḷọk ke captain ak ejaje coach eo an wa eo, aolep men otemjej ilo wa eo renaaj jorrāān. Bar juon alen ñe juon captain enaaj meji coach eo an, eban tokḷọk iien e. Ebajeet kōn ke emeji coach eo an. Amen. Im eklejia in ewōr wāween ko eṃōj jei im jej ḷoori. Im ñe jeañ ban ḷoori āinwōt juon eklejia, you will end up split the church. Im ejjab juon men eo eṃourur. Diwōjḷọk jān juon eklejia im bar jino juon eklejia, ña ij tōmak ej abomination. Ilo ejjeḷọk jeḷā im meḷeḷe kake. Ebajeet kōn ke armej rot in Baibōḷ ej ba Rut ej. Ejjeḷọk, ejako anij ippān, ejako tōl eo ippān. Position eo ej ḷōmṇak ej pād ie, ej pād ie kōn ke ej pād ilo position eo. Ak ejjeḷọk anointing ej flow. Ministry rot kein jān jeḷā aō emaroñ bōk 1 iiō ḷọk ñan 3 iiō. Kwōḷak bwe ej jino an rup im maroñḷọk jidik kōn jidik. Amen. Im ilo tōl in ewōr kii ko ie ñan tōl. Ejjeḷọk ej kōṃṃane men in ilo eklejia in. Ak āinwōt juon rūkaki eo ej lale kōj wōj, ña ikōṇaan kōṃṃan bwe en clear ñan kōj bwe jen jeḷā. Ñe kwōnaaj juon ri tōl eo enaaj slow, innām aolepen armej ro aṃ renaaj slow. Ñe kwōnaaj juon rūkaki eo me elukkuun wūtl, aolepen armej ro aṃ renaaj wūtl. Kōmro ej ilọk in kappok kōjmro juuk kōkein. Im ña ij pād ilo turin ṃwiin kōmro ej pād ie im ij lo an baaketok wa, wa an ri Mexico. Im ij ba ṃae, mour ko aer relukkuun ḷapḷọk aer eñtaan jān kōj ak rej pād ilo ijekein. Ak reḷak baaketok joñan an eṃṃan wa ko aer. Im Irooj ej door ilo kōḷmānḷọkjeṇ aṃ, ṃae epeḷḷọk opportunity. Ej iien ñan aṃ jino aṃ reach out ñan young adult rein bwe ren ilọk ñan, etan ijin, etan ṃōṇe ijin e? Jeb Jones Center ak NTI. Epeḷḷọk scholarship kiiō. Kōj ri Ṃajeḷ ewōr ad scholarship. Ak koṃ ar jaje kōn men in. Ij pojak in ilọk ñan juon meeting im bar bōk jet meḷeḷe ko bwe ña in kajjioñ bwe likao im jiroñ ilo eklejia kein an KC ren bōk kilaaj kein. Jej aikuj air condition. Jej aikuj kaṃōtō. Jej aikuj aolepen area kein. Jab men in wōt. Ak ṃōttan joñoul ko an eklejia kein. Ñe kwōban reiḷọk ilowaan area in ñan loe ta eo kwōj aikuj in loe, innām kwōban loe eddekḷọk. Amen. Ej challenge eo im ña ij jijet ijin im ij ba, wow. Ña ij tōmak armej rein raar lukkuun pād ilo aer kar apañ ilo mour. Im wāween eo jej ḷoore, nōṃba 1 ej ilo ad itok im jar ippān doon. Aolep ren ba jar ippān doon. Eñṇe im jej kōṃṃane ilo kajjojo jibboñ otemjej. Eñṇe im jej kōṃṃane ilo jota ilo ad ba ṃōj jibwe pein armej ṇe turuṃ, im jibwe pein armej ṇe juon, im jen jar. Kwōn kōḷap ainikiōṃ ilo aṃ jar kōn armej ṇe ej pād ituanimieañ im tuanbwijmaroñ. Ebajjeet kōn kein jeḷā kōn ta eo me kwaar kajjitōk kōn request eo aṃ an im kwaar kajjitōk bwe kwōn jar kake. Eñin unin ad ba kwōḷap ilo jar. Im ej ṃōttan area ko me eklejia in ej tōmak ie ej kwōḷap ilo jar. Ebajjeet kōn ke kwōban errā ippān juon im ba amen ñe kwō jab roñ. Koṃ maroñ ke ba ñan ña im ba amen ñe koṃ jab roñ ainikiō? Ña ij ba koṃ riab, koṃ ba ta? Ta eo ña, eñin men eo ña ij ba, ña ij kwaḷọk ṃool ñan eok, ṃōn jar men in. Ña ij kwaḷọk ṃool ñan eok. Eṃōj, kwaar jab ba amen, kwaar jab roñ ta eo ij ba. Ej āinwōt aṃ jar. Ñe kwōnaaj itok im kotak jipikōr kileplep in, ñe inaaj kajjitōk ippān rikaki Tona bwe en kotak e, ijeḷā enaaj aikuj 100 bōjjāān, enaaj bar aikuji juon eṃṃaan. Im Baibōḷ ej ba ñe kwō jar kwōn ñūr ilo aṃ jar. Amen. Baibōḷ ej ba ñe kwō jar kwōn jañ ilo aṃ jar. Ta, ej jab ḷap ainikien? Ewōr ke juon armej ej jañ ak ejeḷā ainikien? Ṃōtata wōt. Ej jab jañ. Riab in armej. 1 Korint 14 jebta 16 eoon. Ej pād ijin ilōñ. Jouj im riit ippān doon mejje, ñe koṃij kaṃṃoolol Anij ilo jetōb wōt, enaaj Bar juon. Ñe kwōj kaṃṃoolol Anij ilo jetōb wōt, enaaj kōjkan an juon ri likin eo ej kweilọk kwōj ippemi maroñ im ba amen ilo aṃ jar im kaṃṃoolol ke ejaje men eo kwōj ba. Ña ij jar kōn vision in ad. 500. 1200. Ña ij jar kōn vision kein. Im armej eo ej itok im jar ijin ṃaan im kakōḷḷe ainikien, kwaikuj in jar. Ebajjeet kōn ke ña eo in wōj ituruṃwaj in ḷak roñ aṃ jar, ña in ba ṃae āindein. Amen. In errā ippaṃ. Ebajjeet kōn ke kwōban kotak vision in by yourself. Eñin unin ad itok im jar ippān doon. Im lale ṃōk an Paul ba ijin, ej ba ñe kwōj kaṃṃoolol Anij ilo jetōb wōt, enaaj kōjkan an juon, ilo bar juon wāween roñjake. Unin aṃ itok kōnke kwōj itok bwe ña in lo eok ke kwaar jar kiiō jibboñ. Kwaar jab itok kōnke ewōr juon kōṇaan jar ippaṃ im koba ippān doon ilo juon group im kotak ainikien jar eo. Anij ej jab jar roñroñ. Ak ñe ej ba ilo Baibōḷ ta ejjab ṃool ke? Im ejjeḷọk en ej karreab ilo men in. Rom 8:26. Ilo ejja wāween in wōt Jetōb Kwōjarjar rej barāinwōt itōn jipañ kōj ilo ad ṃōjṇọ bwe jejaje kilen jar. Im Jetōb make ej akweḷap ippān kōn kōj kōn ñūr ko ad. Aolep ren ba ñūr. Elōñ ke ainikien ñūr? Kwōn ainikien kar metak. Keememej juon iien rikaki Randy ear metak, eḷap metak, elukkuun juon kaṇe an ḷe metak. Eḷap metak. Come on, kōjak. I'm just kidding. I'm just kidding. Amen. Ñūr, ewōr ainikien kwōj ñūr. Im Jetōb Kwōjarjar ej ba ña ij roñ aer ñūr. Ej kwaḷọk ke Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin. Im ej roñ aṃ jar. Im kwōḷak jar im tepil ej kajjitōk in bōbrae jar ko aṃ. Jetōb Kwōjarjar make ej ilọk kōn kajoor eo an im ṃaṃa Jema. Ej jar im ñūr. Im Irooj ej ba ṃaṃa, o, joḷọk aō bōd, iar jab roñ. Ej ba ṃaṃa eñin men eo ña ij ba. Kōnke kwōj ta? Kwaḷọk ainikieṃ ilo aṃ jar. Amen. Matu 6:5. Im ñe koṃij jar, koṃwin jab kajjioñe ro rejeḷā ṃoṇ. Hypocrite. Ṃōj ña iṃōn lo armej rot in. Ri jota in jibboñ tata. Amen, jinoin tata. Ak kwōḷak leḷọk ñan e ñak jar. Im kwōjeḷā ta ḷōmṇak an? Im kwōj ḷōmṇak ṃaṃa, armej eo ḷe itōn jar. Armej eo ḷe lukkuun ri jar. No. Ejjab ri jar. Ej pād ijin kōnke ewōr juon ettōle. Hallelujah. Ak ñe iar kōṇaan lukkuun, ña ilukkuun kōṇaan jar ak ña ijjab, jemeḷeḷe bwe ewōr juon kōṇaan ilo būruōṃ jej lo aṃ itok. Ak keememej bwe prayer meeting in ej āinwōt. Prayer meeting in ej ippān doon, it's about ippān doon im jar āinwōt ri tariṇae. Kwōn ainikiō lo ri tariṇae ro jej ṃaaj im kwōj jab roñ ainikier. Ñe koṃij jar, koṃwin jab kajjioñ ri jeḷā ṃoṇ. Kōnono kōn, Matu ej kōnono kōn Sadusi kab Parisi ro. Reḷak itok im jar joñan lukkuun errabōlbōl ubweer. Im jutak ijo ṃaan bwe ren ba rej jar. Ak Jisōs ear lo er. Im Jisōs ear lukkuun kalurọñ er im kajook er im ba ñan er im ba, eṃṃan pāltok im ak itulowa eobrak kōn di ko rekōrōr. Amen. Itok wōt im kōttan ñe. Amen. Amen. Kwōj kōṇaan errā ippa, kwōj jab. Ej ba rejeḷā ṃoṇ. Rekōṇaan jutak im jar ilo iṃōn jar ko im ilo kebōn in iaḷ ko bwe armej otemjej ren lo er. Kōmmejeje. Ak keememej, joḷọk bōd. Keememej bwe ededeḷọk aer bōk oṇeer. Ededeḷọk aer bōk oṇeer. Jab inepata. Amen. Bwe ededeḷọk aer bōk oṇaer. Remaroñ kōḷḷā jāān ko reḷḷap ilo laḷ in. Ak kwōjeḷā ñan raṇe ej itok ñan juon zero balance. Jaam 14. Jaam 142. Joḷọk bōd, 142. Im 1 eoon. Aolep ren riit im kōḷap ainikien, meje ia. Bar juon. Lale naan ṇe kūr. Enañin ke wōr ej kūr im ejjeḷọk ainikien? Ij ba enañin ke wōr ej kūr im ejjeḷọk ainikien? Āinwōt kwōn lu ilo aṃ ba ejjeḷọk. Ṃōn jar men in. Hello. Ej ba ij kūr ñan Irooj bwe en jipañ eō. Ij akweḷap ñan e. Eṃōj ke aṃ lo an ajri rein nejierro kōjro ej bōk er ñan Walmart im relukkuun akweḷap? Relukkuun akweḷap. Pastor Steve ear bōk ajri rein nejin ñan Walmart. Im ke ereañ kōṇaan ta ko reañ kōṇaan, reḷak jab bōk, ereañ jañ ilowaan Walmart. Im elaṃōj im ba, ṃa, ladies and gentlemen, elōñ ke armej ej kōṇaan nejier ajri repojak ñan for sale? Ereañ laṃōj im kātok im jibor jineer im jemāer im jab bar jañ. Ej ba ñe kwō bar jañ, ña ij ba ṃa ren itōn bōk eok. Ña ij wiakake eok. Walmart in kōjeañ ej pād ie. Hallelujah. Jemes 5:16. Jouj kōnnaan ippān doon. Ep, kōn men in, koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon im jar ñan doon bwe koṃwin maroñ mour, bwe jar an juon ri-wānōk ekajoor im eḷap tokjān. Amen. Jar an juon ri-wānōk ekajoor im wōr tokjān. Im eñin men eo kōjro maroñ kōḷmānḷọkjeṇ kake im jab meḷeḷe ke ñe ewōr jerọwiwi ko im rej pād ilo būruōṃ im kwōban kwaḷọki, ak ikōṇaan ba ñan eok, ewōr juon riaakjet ej kōttar eok. Amen. Im kwō kōṇaan ke solve wōt ijin? Pukot juon eo kwō trust e im kwaḷọk ñan e. Amen. Ej jar. Jeban kōnnaan. Eḷaññe kwōj Eḷaññe kwōj kariij ioon jeraṃ ke ej jimarok wōt kōn aṃ iọkwe e kōn ainikien eḷap, innām ej āinwōt ñe kwaar kọọle. Wow. Ej āinwōt ñe kwaar ta? Im ij lukkuun kalōk ej ba ñe kwōj kariij ioon jeraṃ ke ej jimarok wōt kōn aṃ iọkwe e kōn ainikien eḷap, innām āinwōt ñe kwaar. Elōñ rej pād ilo area in. Rej jab tōmak ilo men in. Rej jab tōmak ilo jar. Rej jab tōmak ilo jar, kōḷap ainikieṃ ilo jar. Wōn rein jerad? Ej kōj ri Kristian ro. Kōj eo jemaroñ in kōṃṃan bwe ro jet ren roñ ta ko jej jar kaki. Jerbal 7:60. Innām ear bukwelōlō im ba kōn, ak im ba kōn ainikien. Eḷap, Irooj, kwōn jab likūt bōd in ṇaer ke eṃōj an ba ñan naan in, ear mej. Ear ta? Ear laṃōj kōn juon ainikien eḷap. Meḷeḷein bwe ejjeḷọk problem, ladies and gentlemen. Ejjeḷọk problem ñe elōñ, ña inaaj bar katakin koṃ, etke jej deḷọñ, etke Baibōḷ ej ba jen deḷọñ ilowaan closet im jar. Ej iien eo aṃ make ippān Anij. Ad kobatok im jar im kwōḷap ilo ad jar, jouj ej itok, ri pālle rej ṇa etan rej ba ṃae corporate prayer. Amen. Jouj ej itok im ippān doon ilo jar. Im jouj ḷọk ippān doon im jar, eḷap ainikien ad jar. Ñe renaaj ba ñan eok ṃōṃa, wow, eḷap ainikien aṃ jar, o, bōlen ej jān KC bwe eḷap ainikien an jar. Amen. Ak ñe kwōnaaj bōk wōt kōḷmānḷọkjeṇ in im ba ṃae, o, ña ij jab lukkuun tōmak ilo men in, meḷeḷein kwōj jab tōmak kōn ta ko jej tōmak kaki bwe jej aikuj in kōṃṃani. Enaaj ke ewōr juon jikin ej metak ippaṃ im kwōj ba ij jab tōmak ke emetak? Enaaj ke metak ñiim im kwōj ba ṃae, lukkuun metak im joñan an metak elukkuun emmenono mejaṃ. Ak kwōj ba ṃae ij jab tōmak ke emetak. Ewōr aṃ problem ilo area in. Jeḷā lale kwōj metak. Im jeḷā ba ṃae ia ṇe emetak. Ña ij jab tōmak ke emetak. Ejjeḷọk armej rot in kwōj face, ak ñe enaaj wōr armej rot in, innām ewōr an problem. Ilo bar juon wāween, ñe kwō bar ḷoor tōl eo ilo eklejia, innām ewōr aṃ problem. Amen. Ejjab rule men kein. A ej wāween ko me jej aikuj in eṃṃakūt ie āinwōt juon eklejia. Kōjeañ ej jab dikḷọk, kōjeañ ej ḷapḷọk. Im ear ḷapḷọk, jej aikuj kaḷapḷọk ta kein jej kōṃṃani. Im kōṃṃan bwe en ejjerbetmetḷọk ta kein jej kōṃṃani. Ebajjeet kōnke ejjab kōj wōt jej jeḷā, a enaaj ro nejid ren bar jeḷā. Amen. Jabdewōt rūkaki eban bōk kuṇaan im eban kōṃṃane men in, innām ej ba ñan eok, kwōjekkar ñan tōl. Kwōjekkar ñan lead i armej rein. Amen. Wōn in ej kōnono ñan e? Ej kōnono ñan kōj aolep. Kōj aolep ilo eklejia. Ikōṇaan kōpooj kōj bwe en jab iiō in laḷ kōjeañ būroṃōj kōn jet men ko kōjeañ ej būroṃōj kaki. Amen. Kōjeañ ejjab kōṇaan ruṃḷọk. Kōjeañ ejjab kōṇaan bwe en wōr juon rup ilo wa in im ejjeḷọk iien ad karpene. Amen. Kōmro ar etal ñan juon jikin im ña ij ba ñan rūkaki eo, ba ṃae, elukkuun ajri rein rej overrule i service kein aṃ. Im ear ba āindein. Im ij ba ṃae, bar ba ṃōk. Ej ba āindein, kar āindein jān jinoin. Ij ba bōlen kwōjekkar ñan ijin. Ebajjeet kōnke ñe kwaar yokwe ajri rein kwōn kar kajiṃwe er. Im ñe kwaar yokwe jineer im jemeer kwōn kar kajiṃwe er. Amen. Im jet rej ba ṃōk, o, elukkuun ḷap an rikaki eṇ straight ilo area in. Ejaje ke kōj jej kab itok. No, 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 no. Naan in jān jeṃaan. Kwōjeḷā etan naan in? Imminene. Kwōj itōn bōktok imminene ko aṃ ilo kapijuknen. Jekdọọn kwōlukkuun joke ilo aṃ etal im pijitiḷọk neighbor raṇ aṃ. Kwōj deḷọñḷọk wōt ṃōkaṇ ṃwiin ar kake ioon couch kaṇ. Kwōjjab joke kōn aṃ imminene. Koṃij ḷōmṇak kōn neighbor eo aṃ next door ejjab bar invite eok ñan dinner kaṇ aer. Edik eok kōn ajri raṇ nejiṃ ri rōta ṇoṇo. Ṃool ke men in? Ñe kar ña iban kar ba kwōn ṃōk iban kar bar invite eok. O, kōn kwōj ita ṃaṃa, āinwōt ij jañin bar invite eok ñan Thanksgiving kein. Ña iban invite eok bwe koṃ manage ajri raṇ nejiṃ. Hello. Ṃōttan jidik, hello, amen. Innām ear bukwelōlō im ba kōn ainikien eḷap, Irooj, kwōn jab likūt bōd in ṇaer. Eḷaññe kōn juon ainikien eḷap. 1 Samuel 2 jebta 1 eoon. Anna ear jar im ba, Irooj, ear kobrak būruō kōn lañlōñ. Koṃij keememej bwebwenato in Anna? Wōn eo Anna ear jar kake? Juon ri kanaan. Famous ri kanaan. Etan ri kanaan eo? Samuel. Koṃij keememej bwebwenato in? Wōn eo ear reilọk im lo an Anna jar? E? Eli, nejin Kyle. Eli ear reilọk im kalimjek an Anna jar. Im Eli make ear reilọk im kalimjek im ba, ear jino an pere im wōr jino kajjitōk ilo būruon. Ebajjeet? Kōnke Anna ear jab waḷọk ainikien an jar. Ak ke ear jar wōt im jar wōt im jar wōt im jar wōt. Im ijo ña ij lo in. Bwe ilo aṃ itok im pukot turin mejān Anij, ewōr stage ko kwōj aikuj in clear i ṃokta. Im stage number 1 is always hard. Elukkuun pen. Stage number 1 ilo jar ej connect. Aolep ren ba connect. Kwō aikuj in diwōj jān connect. Ña ij jab bar diwōj jān connect. Ṃwijit eok im joḷọk eok im diwōj jān. Kwō aikuj in eṃṃakūt jān kwe. Ebajjeet? Kōnke ñe kwōnaaj pād wōt kwe, kwōnaaj pād wōt ilo iien eo kwōj jar innām kwōban roñ Anij. Ak kwōnaaj eṃṃakūt jān eok innām kwōnaaj pād ilo stage number 2. Ijo kwōḷak pād ie kiiō kwōj jino aṃ ba ṃōk, wow. Im ij deḷọñ. Stage number 3 by faith. Im ij pād jān kiiō. Wōn eo kwōj kōnono ippān, kwe kab Anij? Kwōj encounter eok ippān Anij. Amen. Imaroñ ke kwaḷọk bar experience in aō ilo area in? Keememej aō kar jar, kakadu. Keememej aō kar jar im ña iar jerbal im itok im ej babu ioon bed eo amro. Im ña ij jar. Ij babu im ña iar wanlaḷtak jān wōt, ewōr juon men ña iar, āinwōt juon men eo ij kabuñbūñe kiiō. Im ña ij wanlaḷtak jān bed eo amro im ij jubukwe im luk, ear jab bōk awa. Ke ña ij jijet ijin im ij jino aō kōnono ippān Anij. Kiin kiin wōt ear kilōk ña iar jab ak ṃōṃ amro, window eo amro ej pād ilo turin wōt highway. Kwōj roñ ainikien wa. Kiin kiin ña iar jab roñ ainikien wa. Kiin ijo joñan oktak nemāmein mejatoto eo ie ña ij menono ke eoktak. Im ña ij lo aō pād ijin, ña ij reitok im lo aō pād ijin, im jar bōtaab juon wōt jikin ña ij pād ie. Ke ij itok im kōmeḷeḷeiki Doctor Marocco kōn ta eo me iar experience e, ej ba ṃōk kwaar ṃakūt jān eō. Elōñ iien kwōnaaj jar im eṃṃakūt jān kwe. Kwōnaaj transfer. Im etal ñan bar juon jikin. Ijo in kwōn jab etal jāne. Ṃae iien ewōr men in kōrọñ. Ejjeḷọk juon men ña iar roñ, ña iar jab roñ an kōnono ñan e, iar jab roñ ainikien bar wa ilo highway in im ak mejatoto juon an eṃṃan. Juon wōt ainikien ej itok, lukkuun echo an itok, ij roñ ainikien go back. Kajin pālle, go back. Im kiin wōt ña ij lo aō. Im ña iar jab kōnono kake āinwōt imijak. Ña iñak ñe iar kōnono ippān rikaki kake, ij keememej aō kar ilọk im kōnono ippān rikaki eo aō. Im ear jab, ear ḷōmṇak ña iar dream, ña iar lolo vision. Bwe ejjab vision men eo ña iar loe. Tok ñan rainin ña ij eñjake wōt ijin. Tok ñan rainin. Ijeḷā wāween ñe ij itok im jar, ijeḷā wāween aō pād ijin. Maroñ jab make sense ñan eok bwe kwō jañin pād ie. Ak enaaj ad jar. Im all of a sudden ear jino an, im jino an ettōñ. Im ban control e an ettōñ. Im Eli ej ba, ta enaaj ettōñ kake? Jet ro raar itok im ba ṃōk, ita enaaj, āinwōt ke jej kab āindein, jej kab lo an enaaj kain in. Raar jino aer complain. Kwōjeḷā ñe Anij enaaj, kwōnaaj jar im Anij enaaj jān eok, kwōjeḷā wāween aṃ kakilene. Ke eṃōj aṃ tōpar Anij, kwōnaaj lo an armej jino aer etal jān eok. Kwōnaaj lo an armej jino aer juṃaik eok. Friend ro me relukkuun epaak eok renaaj jino aer reject eok. Elōñ jet men ko me kwaar ḷōmṇak kwe kwōḷak lali rekilik, ak kwōḷak lali ilo Jetōb repeḷḷọk. Jabdewōt jikin im jabdewōt ia kwōj door peiṃ ie jān maroñ ñan meram. Jabdewōt jikin kwōj jutak ie, emeram. Ekōnke ejako kwe kiiō. Ak wōn eo epād? Ej Anij ilo kwe. Ej ba enaaj ad lañlōñ im eḷap ṃōṇōṇō kōn men eo ear kōṃṃane. Kwōj lale ṃōk ñe kwōj kappok jar kōn nejiṃ. Kwōj jar kōn nejiṃ. Kwōj lukkuun ba ṃōk Irooj, ña ij lukkuun jouj im letok juon nejū. Ke Anij ej uwaake jar eo an, enaaj ba ṃōk, ejjeḷọk juon men ña inaaj kōḷḷā wōṇāān aṃ kōṃṃane ta in kwōj kōṃṃane ñan e. Ña iban kōḷḷā wōṇāāṃ Anij. Juon wōt men inaaj kōḷḷā wōṇāāṃ, ña ij kōrọọl waj ḷadik in kwōj letok ñan eō. Ña ibar kōrọọl waj ñan eok. Im kwōjeḷā Samuel, ear rūttoḷọk wōt iṃōn Anij. Ukōt e ṃōk ñan ukok in adeañ ilo rainin. Samuel, ear ri-Christian jān ke ear dik. Amen. Im Samuel, kōn an kar kōjparok kien ko an Anij, ear roñ wōt ainikien Anij ilo iien eo jañin teenage. Kwōj keememej? An kar itok im ba ṃōk Eli, kwaar kūr eō ke? Im Eli ba ṃōk ña iar jab kūr eok. Ebar itok im maroñ, Eli kwaar ke kūr eō? Ña iar jab kūr eok. Kein kajilu ebar itok im kajjitōk, Eli kwaar ke kūr eō? All right, ñe rebar kūr eok kwō ba ṃōk, karijeraṃ epojak ñan aṃ roñjake. Jar ṃae iien kwōroñ an Anij kōnono ñan eok. Iññā kōn ej wāween. Kwō ban roñ bwe kwōj pād wōt ilo kwe. Ak ñe kwōnaaj eṃṃakūt jān kwe. Amen. Ña in example. All right, kōjro eo, kanniōk eo. Ak ñe kwōnaaj jar im ba, Irooj, im eṃṃakūt jān kanniōk. All right. Kwōnaaj ḷak eṃṃakūt jān kanniōk. Ta eo enaaj bōk jikin? Ej kwe kab Anij kiiō. Kwōj roñ an kōnono ñan eok. Amen. Lukkuun clear. Ej āinwōt unin aō iọkwe jitḷọk in. Ñe ij jitḷọk, eḷap aō kōṇaan joḷọk aō iien. Ej kōn ke aolep iien ij itok Monday. Ej pād. Aolep iien ij kajjitōk kwaḷọk an aiboojoj. Ejjab likjab. Ej jañin lo an Anij likjab. Ña ij kaarmejjete im ba, Irooj, ña ij lewōj aolepen aō ñan. Ej ba ña ij kōttar eok. Ña ij kōttar eok. Im aolep iien aō itok ṃaan mejān. Im joḷọk iien kein aō ippād. Ej kobrak eō. Bwe jen men Irooj ej kōnono ñan eō kake. Jañin iien bwe in kōnono ñan eok kake. Kwō jañin pojak. Juon men ña iar ba ñan eok bwe kwōn pojak. Kōpooj baaṃle eo aṃ. Aolep extension ko an KC. Jino aṃ bōktok kuwat im rice im ramen, stack e. Kwō jab pokake, lale bwe kwōn jab. Kūrij, entaab kūrij wa in. Ejjeḷọk iien. Amen. And talk about prayer. I feel the anointing. I feel the anointing. Especially Hannah. Hannah ear jab itok wōt im ba, ña itōn prayer meeting. Ear ba, ṃae iien itōpar eok. Ṃae iien itōpar eok. Bwe ij lale ṃōk kwōnaaj itok ilo prayer meeting kein im ba, ṃae iien itōpar eok. Bōk jān ijin im diwōjḷọk im ba, ña ij rọọl im itōn bar joḷọk at least jimattan awa ippān. Im lale. Jimattan awa enaaj cost you 1 hour. 1 awa enaaj cost you 1.5 hour. Kwōnaaj eñjake aṃ ṃōk, kwōjeḷā bajjek. Kōnke kanniōk im bōtōktōk. Ak kwaikuj diwōjḷọk jān kanniōk im bōtōktōk. Kwaikuj diwōjḷọk jān kanniōk im bōtōktōk bwe kwōn maroñ kōṃṃao ippān Anij. Amen. Ajri rein nejid rej kajjitōk im ba, what is the purpose of this? Why so long? Im ij ba ñan er im ba, imagine about 5,000 people inside this house. Kōnono kōn ṃweo ṃō. Imagine 5,000 armej im renaaj deḷọñtok ilowaan ṃwiin. Neighbor rein renaaj jino aer complain im call policeman. Ejjeḷọk wūntō kaṇe armej renaaj diwōj ie bwe ejjeḷọk jikier. This is how I feel. Ak bajjek kōnke pija in ejjab dikḷọk, ej ḷapḷọk. Im ilowaan ḷapḷọk, ña ij jab kōttar ñan juon iien im ba, o, ña itōn. Ña ij aikuj in, kōmro ej aikuj in jino kiiō. Kōmro ej aikuj in jino kiiō. Bwe ñe kōmro ban jino kiiō, innām future eo an eklejia in eban clear. Amen. Eñin unin aō ba ñan eok ṃōk in jar. Eñin unin aō ba ñan eok ñe kwōj itok im jar. Itok im jab ba ṃōk ña ij etal kōnke ewōr aō ri tōl ej pād iien. Ij etal kōnke ewōr juon ej etal kōnke ña ij pād iuṃwin tōl. Kwōn itok Kōnke kwōj iọkwe Jisōs. Kōmro ej kōnono kōn, en kōjeṃḷọk e. Kōmro ej bwebwenato kiiō kōn, bwebwenato Mike. Kōmro ej bwebwenato kōn Peter. Koṃij keememej Peter? Kōmro ej bwebwenato kōn Peter kōkein im kōmro ej kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta eo ear kwaḷọk ñan kōrā ro ilo Enid. Ej ṃōk ke? Ilo Enid. Im ej kab share ñan eō rainin, im ña ij ba ṃae, e? Wow! Ejja ta eo me ña iar ba ij jino kwaḷọk kake iuṃwin jiljino allōñ. Kwōjeḷā ia eo rūkaki in ej roñ men in, ej roñ ilo Facebook. Im ke ej roñ ilo Facebook ej ba ṃae, wow, ejja bar men in wōt. Irooj ej door ilo būruō bwe in kwaḷọk kake im challenge e eklejia. Im kōmro ej kōnono kōn Peter kōkein. Peter ear, ta eo Peter ear kajjitōk? Kwōj iọkwe ke? Jisōs ej ba ñan Peter ba, kwōj iọkwe ke? Im kein kajuon Jisōs ej ba, aet ña ij iọkwe eok. Im ear ba lale Jisōs. Peter ej ba ṃae, aet ij iọkwe. Im Jisōs ej bar kajjitōk kein karuo, kwōj iọkwe ke? Im ej bar ba aet. Im kein kajilu, Jisōs ej bar kajjitōk ippān Peter, im Peter ej ba, Irooj, kwōj lo būruō, im kwōjeḷā būruō. Im ña ij ba ñan rūkaki in im ba, eñin ej kōj ri Kristian. Kōj ri Kristian, jej ba, jej iọkwe Irooj ilo ad ba kōn lọñiid. Ak lukkuun ṃool Irooj ej lo būruōd. Innām ḷōmṇak excuse in ej itok. Ilikin tok. Excuse in kwōjeḷā būruō. Kōnke kwōj ba ṃae, e Anij, eñṇe me armej rej ba ṃae, o, juon wōt Anij. Juon wōt Anij jej kabuñ ñan e. E? Im ij lo e, ij ba ñan e, kōnke iar jab lo ilo Facebook, ak ej ba ilo juon raan in Wōnje, kōn ta eo me ej kwaḷọk kake. Im ke ij etal ñan Enid, im iar katak juon katak, ak eitok wōt ke ej raan eo, Irooj ej lukkuun letok katak in ñan ña, im ij ba Irooj, etke ij jab iten kwaḷọk katak in ke jej kajjioñ in tōpar armej ro bwe ren itok ñan lọmọọr. Rein me jej kajjioñ in bōktok er. Ak etke kwō jab iten kwaḷọk katak in ke, katak in ke ej ñan ri Kristian ro. Ñan kōj ro me jej ri Kristian. Im ekar bar, ekar uwaake ilo men in. Kōnke kōj ej aikuj in waḷọk ad iọkwe Anij ṃokta ilo eklejia ri Kristian ro. Kōjeañ, kōjeañ ri Kristian ro, rūkaki ro, tikōn ro, ri Kristian ro. Ej aikuj in waḷọk kōj jej iọkwe Irooj ṃokta jān an armej rein iọkwe Anij. Eṃōj, ña ikar kōḷmānḷọkjeṇ im iar lukkuun kajjitōk in, ita ke ij jab iten kwaḷọk. Ak ke ij lukkuun kakilier e, iar ba, wow. Im ke ij itok iar jab ba ñan rūkaki in, ak ke ij itok im ej ba ilo Wōnje eo, im ba ña ij kwaḷọk katak kein ñan kōj ri Kristian bwe ren jipañ kōj. Im iar lukkuun lo point eo Irooj ej letok ñan kōj, kōnke ilo raan kein kōj ri Kristian jej backslide ḷọk kōn elōñ men ko. Jej ba jej iọkwe Irooj, ak lukkuun ṃool jej jab iọkwe Anij. Im Anij ejeḷā, im ej kajjitōk ippād, jej ke iọkwe Piter, kwōj ke iọkwe eō? Kwōj ke iọkwe Irooj? Emaroñ itok wōt jān lọñiid ak kōṃṃan ko ad elukkuun off jān ta eo jej ba. Eṃōj, rainin tepil ejejjet ilo naan kein an Anij, bar tepil ilo iien ko epaaktok, ej bar kajjioñ, ej bōl bar witness. Tepil ej witness rainin. Im ebooḷ ro ri Kristian rej eḷḷọk jān Anij im rej jerbal ñan tepil rainin. Ebajjeet? Kōnke raar ba rej iọkwe Irooj jān naan ko aer wōt, ak ear jab itok jān lukkuun ṃwilaḷ in būrueir. Hallelujah. Im ke ikar etal ñan Indiana, iar bar kwaḷọk kōn men in. Kōnke kōjeañ ej aikuj in kajoor ri Kristian ro. Kōjeañ ej aikuj in peran. Jej aikuj peran. Diwōj im bōktok aolepen rein ilo ad kwaḷọk example jān mour kein ad. Amen. Ij ba amen. Peran ej key eo ñan juon ri Kristian. Ilo aṃ pād ilo jikin jerbal eo aṃ, kwaḷọk ke kwōj juon ri Kristian. Ñe rej ba ñan eok im ba tikōn, kwō ba ṃae ejiṃwe tikōn. Ewōr ta tikōn emaroñ kōṃṃane? Amen. Jab ṇo ie im ba ewōr ta ḷọjekkwōl emaroñ kōṃṃane? Tikōn, tikōn. Amen. Kwaikuj peran ilo aṃ kōjerbal āt in. Rūkaki, rūkaki. Ejjab etal in ṃaṃōj kōnke ṃōttaṃ, kōnke jeraṃ, kōnke kwōjeḷā kajjien, im ejeḷā kajjieṃ, kwō jino aṃ leleḷọk eok jān ta eo me Anij ear kapit eok bwe kwōn ilọk in kōṃṃan jānij ilo jikin jerbal eo aṃ. Jab entertain e devil. Jab entertain e devil. Ña ij lo kiiō jibboñ. Ña ij lo kiiō jibboñ. Ke ña ij jijet jān Irooj, Jetōb Kwōjarjar ej lukkuun kōnono ilo būruō ej ba, wanlōñḷọk im tōl nōbar. Im ñe kwōnaaj tōl nōbar, ḷak ar itok iṃaan meja ilo aṃ bōdik, kwōn kwaḷọk āinwōt juon ri tariṇae im kwaḷọk juon maroñ ke epād ippaṃ. Ij kaṃṃoolol Anij bwe rūkaki in ear kōpooj al kein. Ak eba ṃōk ña ikōṇaan bwe kwōn etal kōn al eo, im ña ikōṇaan bwe kwōn peran ilo aṃ. Ke kōmeañ ej al kake, ña iar lo an Anij lukkuun kwaḷọk an aiboojoj. Kōrọọlḷọk būruon ro im raar deḷọñtok iluwaer. Jej aikuj peran ro jeiū im jatū. Im ñe kwōnaaj itok im jar, peran ilo aṃ jar. Amen. Kwōmaroñ bar itok innām kilen ṃōñran ilowaan ṃwiin. He? Kwōnaaj itok. Eñe ijin ej ba jar kōn rūkaki rein ad, enaaj waḷọk ainikieṃ ilo aṃ jar kake er. Ñe ijin ej ba ṃōk jar kōn eklejia kein ad, enaaj waḷọk ainikieṃ. Ñe ijin ej ba jar kōn armej ṇe ituruṃ, enaaj waḷọk ainikien. Im jutak kōjeañ practice. Ña ikōṇaan bwe kwōn kajjitōk ippān armej ṇe ituruṃ ta eo kwōkōṇaan bwe kwōn jar kake. Im ña ikōṇaan bwe kwōn jar. Ikōṇaan bwe kwōn jar ilo aṃ peran kōn armej ṇe ituruṃ. Kajjitōk ta men in aikuj eo an. Come on. Kajjitōk ta men in aikuj eo an. Kōjro itōn jar kiiō. Im kōjro itōn jar im aolep ro im rej tune in ilo online. Pojak ej wōr juon ainikien ad wōj naaj jar ilo jọteen in. Jar kōn armej ṇe ituruṃ kōn men in aikuj eo an. Kwōpojak ke ilo ad eñin pojak in itok im jar? Hallelujah. Kwōpojak ke? Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar, jen jar bwe Irooj en letok ñan kōj peran ilo jar. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij jar bwe Irooj kwōn letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ. Kwōn letok ñan kōm peran ilo am nōbar, peran ilo am jar, peran ilo am itok im approach eok Anij. Peran ilo am itok im pojak ñan tōpar eok, tōpar aiboojoj eo aṃ Anij. O, jipañ kōm Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jar kōn neighbor ṇe aṃ. Jar kōn men in aikuj eo an. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Hallelujah. Joḷọk pein armej ṇe ituruṃ, jar kōn Doctor Manago and Pastor Colin. Come on. Shatalaba robo shekere. Wōnṃaanḷọk im jar kōn kōmro im family in amro im aolep rūkaki rein im family kein aer. Kōmij kotak er Irooj. O Irooj Anij. Lewōj kōmro Irooj Anij. O Jisōs im ajri rein nejimro im jibwinro. O Irooj, kōjerbal kōmro Irooj ñan kōṇaan eo aṃ. Hallelujah. Irooj, kōmij kotak rūkaki rein aṃ im rej tōl kajjojo eklejia. Kōmij kotak er ilo jọteen in rainin. O Irooj, kōmij lewōj er iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. O Irooj Jisōs, jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn tikōn im tikōnej im family ko aer. Rūkaki Kibon, itok im tōl kōj. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Kōmij kotak aolep tikōn im kōrā in tikōn, tikōn Irooj Anij. Koṃṃool kōn family kein rej willing Irooj Anij ñan fulfill e kingdom eo aṃ Irooj Anij. Irooj kōmij jar kōn gift of faith, gift of leadership, wisdom Irooj Anij. Ioer ilo aer tōl Irooj Anij. Irooj koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioer Irooj Anij. Koṃṃool kōn er im family kein aer. Irooj Anij ilo aer jutak likin jerbal in Irooj Anij im kōṃṃane ta eo Anij kwōj kūr er bwe ren kōṃṃane Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kotak aolep tikōn im kōrā in tikōn Irooj Anij ilo aolep KC Irooj Anij bwe kwōn pād ippāer. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Come on, jouj jen jar kōn aolep ri tōl rein im rej bōk kuṇaer ilo ministry. Rikaki Rodney Bobo, itok im tōl kōj. Hallelujah. Jouj jen jar. Irooj kōmij jar, kōmij kotak aolep ri tōl rein Irooj ilo kajjojo ministry Irooj. Kōmij jar Irooj Anij kwōnaaj raise up elōñ likao im jiroñ Irooj, ro renaaj lo jikier im bōk kuṇaer ilo kajjojo ministry Irooj. Kōmij jar kōn music ministry Irooj. Kōmij jar kōn ministry in an eṃṃaan, ministry in an kōrā Irooj. Kōmij jar kōn usher ministry. Kōmij jar kōn greeter ministry Irooj Anij. Kōmij jar kōn kajjojo ministry kein Anij. Koṃṃool kōn youth ministry, young adult ministry Irooj, bus ministry Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn parking lot Irooj, security Irooj. Kwōnaaj bar letok mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ wāween aṃ kōṃṃan ministry kein kajjojo Irooj. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok ilo etan Jisōs. Jen jar kōn member ro ilo KC Marshallese, aolep member ilo KC Worldwide. Rikaki Tona, itok im bōk ṃaik in im tōl kōj jar ijo kwōj pād ie.